Kei te pātai ngā hapori o Ruātoki me Tāneatua he aha ko ia te take e rite tonu nei te whakamatakutia o rātou whānau e ngā pirihimana mau pū. E rua ngā whare i urutomotia e ngā pirihimana mau pū i tērā Rāmere, ā, i ringa mautia ngā tāngata o aua whare, i tōia hoki ki waho. I te kimi ngā pirihimana i tētahi tāne e 32 ōna tau, engari i te mutunga iho, kāre ia i aua whare rā. Te whare tuatahi, Ruātoki. Engari kāre i whai hua. Te whare tuarua, Tāneatua. I konei ahau e noho ana, e mātakitaki ana i te pouaka whakaata, ka rono ana ahau i tētahi hoihoi i waho, ka haere ahau ki te titiro. Kātahi ka kite ia i ngā pū e aro mai ana ki a ia, me ngā pirihimana 15 e karapoti ana i tōna whare. Ka mea atu rātou ki ahau, Hīkina ō rina ki runa. Ka hīkina ahau aku rina ki runa, ka hīkoi ahau ki waho. I te tū pēnei ahau, ka mea atu rātou ki ahau, Kaua koe e neke, kaua koe e nuku, ka pūhia koe e mātou. Nā reira ka aro atu ia ki ngā hiahia o ngā pirihimana. Kai pūhia e taku wahine me ahau, ā. Me tana kōrero atu ki a rātou, kāre te tangata i konei. Ka herea ōna ringa, ka haria ki waho. I te, i te pēnei katoa rātou, rātou katoa, tino rahi rātou e tū ana i waho. I'm just glad that my kids weren't here at the time. Kātahi te tokorua nei ka hīkoi tahi me ā rāua tamariki ki te kura i tēnei rori. E ai ki ngā whānau o Ruātoki, otirā o konei o Tāneatua, ko te āhua nei he ture anō mō te iwi whānui o Aotearoa, he ture anō hoki mō Tūhoe. Kei te tiro mai pea rātou he iwi kino kē tō taku iwi a Tūhoe. Koinei pea hokihoki tonu mai nei ki te rapu atu anō i wētahi āhuatana e pā ana ki wā mātou tai tama tāne. Kai te rongo tonu ngā whānau o tēnei rohe i ngā mamae i hua mai i ngā mahi nei. Ko tā rātou pātai, āhea mutu ai ēnei mahi ki a rātou? Ngahuia Wade, Te Karere. Kei Te Whanganui-ā-Tara e tatari mai ana ko te māngai mō te rohe pōti o Te Waiariki a Te Ururoa Flavell. Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora rā Te Manahau. E hoa, e tautoko ana koe i te mahi i mahia e ngā pirihimana i roto o Tāneatua me Ruātoki i tērā wiki? Nō nā pō nei au rongo ai i ngā kōrero e pā ana ki tēnei take. Ko rongo ake te āhuatanga o tō pūrongo, te pūrongo o nā huia i te, i te rā nei. E, kāore au te tino rata ki te āhuatanga o ētahi o ngā mahi i rangona e au. Ā, ka mutu nō te ahiahi nei i whakapā atu au ki te Minita mō ngā Take Pirihimana me te pātai mō tētahi kōrero, kia tae tika tonu mai ki a mātou te Pāti Māori kia kitea mai ai i ahatia, he aha i pērā ai ērā pātai katoa. Engari, ki te whaiwhai haere i te āhuatanga o ngā mahi urutomo o te Pirihimana i ngā whā tau kua hipa, ka mutu ngā raruraru katoa kua pā mai ki tērā, e, kei te, kei te aroha atu ki te, ki te hāpori o Ruātoki, e, e, me kī kua, kua tāmi anō rā e te āhuatanga o te kup, o, o ngā mahi a te pirihimana. Mm. Nō reira, kāre anō te Minita i ngā take pirihimana kia whakautu ake i ō pātai? Uh, karekau i te mea, uh, pēnei, pēnei tāku e kī nei, ka tae noa au ka rongo i te kōrero, uh, inā pō nei i runga i te pouaka whakaata i whakapā atu au ki a ia te rā nei, uh, taihoa ake nei ka hoki mai, engari i kōrero au ki a ia, uh, ki te, i, me taku hiahia ki te rongo i ngā kōrero, kia taea ai, a tērā, tērā, ka mutu, kua pātai au ki taku tari ki te whakapā atu ki ngā whānau e kōrerohia ake nei kia kitea mai ai mēnā he āwhina kai, hei mea āwhina mā, hei whāinga mā mātou, ā, ka mutu, mēnā kai te noho tonu rātou i raro i te kapua pōuri, tētahi paku āwhina nō mātou nō te tari o te Pāti Māori, otirā ko tōku tari ā-Pāremata nei. Ko te tangata nōna te whare i urutomotia i roto o Ruātoki, kei te pirangi paremata ia mō te tūkinotanga o tōna whare e ngā pirihimana. Kei te tautoko koe i tērā whakaaro? Ā, kei te tautoko ake koina te tikanga, ā, mēnā ka pēnei tonu te pirihimana, mēnā ka tūkinohia tētahi whare, te tikanga ia māna anō rā e utu i ngā, ā, i, i ngā mea kua pakaru rānei, kua, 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 kua pākarukaruhia rānei, he aha rānei. Nō reira, koinei tāku e kī nei, koinei te tikanga o taku tono i tētahi o te tari, tōku tari i Whakatāne ki, kia tae atu ā-tinana nei ki tērā whānau ki te pātai mēnā he āwhina kei reira hei mea whāinga mā mātou. Kia ora rawa atu koe Tūroroa, he take nui tēnei, kāre e kore hei roto i ngā wiki nei ka rongo ake mātou mō ngā mahi kei te mahia e koe, ā, hei āta whakamāuru pea i te wairua o te hunga o roto o Tāneatua me Ruātoki. Tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe. Kei te pai, kia ora rā.